Houbung lamkai, Deacon Board ho sese hung dinpi le kipa mite le, alhunna ding langa, khat bou hung ti dan me kipa me, tun, atehpi le atehpu um le hung ding le phante. Pa me mani he, thi lhunna ding mu le pa di chat chu, kipa me, tun, abe le atubul um amo, um le hung ding le phante. Kipa me, mani he, be le tubul he. Apate adang hung amo le, apate don, apa he pali ne, kipa me. Thi thi min, mabana, akinilpi di sese he, hon ta le. Tuin, laiya hin, haosa, ya, mo ka nei vin, sopi gu pi ma hin. Haosa hung sese, Pathen min din lou pi kipa minte, hung kon hon ahin lou ding jin. Phun khel, o ma yang le phan tha phun kit ding tin, ka hin khat um e. Houbung lamkai, laiya local committee ho sese, lom mon si wa khat um ding vo. Ni jin langa ding ko, khanglai, chairman pa hin, abana hi Sunday school oja pu hin, amasanga hi houbung chairman hin, anunga khu ME chairman hin, hilanga hi apali ni houbung local committee member hin, laiya kei sanga themkhat nim diu pa hi secretary. Nute chairperson ho hung ding tama na ya bo khat te. Ama hi nute chairperson nu he, pa me, tu ta me. Aloi ho loi jong phat nung ni um in, chule adang dang jong phat nung ni tampi kan kou dungjui uva hung ding tin, nangho hung kit uva le kei kaboi kit ding ahin. Hichun tuin, houbung te in phat hin lan tin, houbung te kichai chai le, AWC, AWC kichai chai le, nute, nute kichai chai le, MED te, MED te kichai chai le, aloi ho, Assam Rifle a pan mo, pi aloi ho jong phat kaman nung ve tin, amaho chu kitol chai pat tin, amaho kichai tin na ban kan phun ve nalai ding ahi. Kipa min, houbung te lo houbung ho ti de he. Adang ho din nom um jin chai phat chun kipe lou ji chun, hilai Senkhom ti houbung dang ho jao ji ji a chu houbung phat nai houbung te lo a ho ti de he. He, tin tin, ti kipa he jing. Tuna, chanu naonu thadou ding Pathen in phat phatah te ho eipeh jeh un Pathen thangvahna kahin pe ahi. Houbung mite hon, ichate naote diuva, mitlhi longa, ahilou, lhang sunga jong, Pathen houdan thenga, houbung deiya, jin neina dinga, nute taokhomna hi, houbung te hi, taona ni kimang jing chu tuna hi, agai khat imu uve ti hi kaphongdoh ahi. Hijeh chun tunin, kangaito le beisan in kipa mama jing hiche lai houbung sunga hi. Ajing hi tamtah aume, ahivangin, mipi hetthei hi akilhom jin. Hijeh chun tunin chanu Thethem in jong houbung lamkai changse nei choi a nu va, napa te hon, ahilou le houbung mipi hon nachoi a thei jin nachunga kipa thu kahin phong in ahi. Hijeh chun houbung in jong, nakeng neina Hamjang phan lang, Vangphan ti chu kaphondoh kit uve hen lang. Ahilou le tunin, houbung sunga hin, kati ma bang hin, jinei ding ho hi, kipa man ahi kham kham kiti ti he ti chu, assembly a kipa sit vang hin, tamjo hin sum adei lou ham, pai dei lou ham, agong ji hi. Tuni vangpha le jing chanu Thethem in, houbung assembly kipa sitna dungjuiya, lolhing tah a nahin gonna chunga, houbung mite hon jong, kitepna bangin houbung assembly a kigong kham kham dungjuiyin, ama jong kapeh nom lheh uvin, ahinla assembly a kipa sit lou jin kapeh thei tapouvin ahi. Assembly a, mite, nute, department, church committee in, dangka 10,000 peh dinga ta assembly a kipa sit lou chu kahin peh ding ahi. Kati lou le, kipa sit lou le chu tamtah jong 20, 30 kahin peh ngai ti ding. Kipa sit kham kham kahin peh ding ahin tin, houbung min in hiche, Pakai min kipah tah in nahung sanpeh diuvin kahin peh ahi. Kakimanchah dan neokhat gasei doh nom e. Adang dang ho chu soh kei tauvin, ahinla houbung a hin, ama hi seiphat um tah hi. Ipi jeh ham tile, ahinla tamjo hi kihamen lou, ahivanga seiphat um tina chu, Ama hi tuni chan gei in ima lam lam a, aponthon ahi vangin in a um pha behseh lou hi. Class 11, 12 chan hi Lamka lam a school akai, houbung sunga hi ahung doh kan kan le kimang, ache hung kichai chai le, ama service ahung lut pai pai kit le, ahivang service ahung lut vangin, aman houbung gelkhohna le, houbung a ding chan tui nasatah tah ahi, pan nasatah in la jing in ahile tuni chan gei houbung in, Josa Secretary pa in aphondoh ma banga chu, ama chu ngainatna pe hi, thil phatah bol ahile, kipachat umtah ahi ti chu, keiman houbung chairman hin nakhetdoh la. Ama chunga thilpha bol ho chunga kipa thilpeh tah koma kahin phondoh be thei hinte, kipa e houbung te phat na chan chun tin tun loi te ho, KCC langa lang, KBC langa ho lang ama phat kilah kit ding kahin kou in ahi. Houbung ho phat ahin, phat ho pa hi no behseh, kei jong hi thu kasei le. Ai, kan thei lou khat kahi ding, kino lou ding, bol ding kati. Kipa um e. Ti hi asei ding um poi kiti le chun. Tamtah in agai lha cha ho, thei thei hi kei jong. Pa sa ho la khat kahi e. Aka le lang ta a. Mi hin, thu kihen ne, akila thei in tulai hi, hi ichi thei mama ding hi kati e. Houbung mipite le Pathen hetthei a, khosa chat lou kahi ti khat hi, aka le lang ta kithang ana um kha hi tia um ta ahi. Thei thei na chi thei pen ding hi um e. Amu chang ding te jong hi, nungei chang khat ahi. Hitabang, koi kho koi insung hi jong, ana um sau sau thu a jong hin tuni hin apalang min si ni si ni. Asilang jong hi themcha khat khat isei doh le hin apha diu ti jong hi kalung a um. Hijongle la ibol got pen toh hi apha idei a chu thilpha jong kigu ahi. Houbung min in, Songpi Christian Church a um houbung mite in kipana jal in, thil dang kibol thei pon, thi hile na tah diuvin tin chomkhat um thei in, musot diuvin te tina ahi mai e. Ipu ipa chonna toh, tunia Pathen ihounau dan toh kitoh a kichenna kin kimang ding pa hi, ahilouleh kilhahdohna pa hi, akitoh dan chu ikipapiu hi jeng ahin, bolthei dan akinei ding ahi. Hijeh chun, Pathen in jong hiche hi Mitchang ni ngai kahi jeh in kahin simkhel jong le na ngaithem un lang. Mitchang khat pa hi kahin kibu hai khat. Hilai jong hin themcha khat kisimkhel, sopiu, isinai pipi jong le. Kolo thil kipe khat hi ina belap piu. Presented to Miss Anything by Songpi Christian Church. Ti hi ahi jeh in, adeh in thilpeh tamtah inei ho jong hi ajun jeng thei ahilouleh kavan jeng thei, ina jong le asot dom dinga hung kigel a hiche hi houbung pumpi in kipa thilpeh a kahin pe ve ve. Chairman pa in ahin phone nai. Local committee keu a kipat a chu houbung ho nati diu ahi. Kia. Ipi ti mong mong a ta tuna chu te kati kit le aman ahin sei ding kit le. Ama hi lungching mong mong kipa umin. Houbung ho lah a chun KCC kichai tan Thinghangjang houbung a van lai in. Amaho hi phat bu dingin ana kou pai pai ute. Chanpha eimusah u Pathen thangvahna ana pe ute. Tuchung nungah Theineithem kilhahna dinga hin houbung jong lekha akimu in, akimu dungjuiyin ngailut vetsahna in thil khat kahin chouvin. Hiche chu hin simdoh kating. Kahin ti le kaphat hung kichai ding ahin, thilpeh phatna ahin tu hi. Adang seibe lang katalan lou beh kasei phat ding ahi jeh chun. Hin simdoh kate. Presented to Miss Theineithem by Thinghangjang Baptist Church KBC number 9. Hiche hi, khanglai ten, naosen le nga tiu hin, yo houbung in vang, hiche hi tui ana koi ding, atehpi le, atehnu, ana sil ji he. Pa min te le. Tole tuin area AWC a pat in chuchan ka oi te. Kipa um lheh jenge, tunia area thukela kahung din thei jeh in. Chule, keima mimal a jong kaseidoh nom in, hilai PZTA houbung hi, kin thempu hina hi, kei batkol khat anei in, hiche kilhon chun houbung a hin, Cholna khangdong ho kana mangin. Dan thenga jinei kiti hi nungah gollhang laiya Christian galjona lenpen ahi. Hiche hi nungah gollhang hon nakibutpi diuva nagal diu ahi, kati pa hi tuni in chanu Lhaineithem in ahin lolhin jeh in Pathen kathangvah e. Chan cheng tin chule Lamlui area numeite ho Tuni hi tarik 10 hi area numei taokhomna tia program ana gon pau hi, hiche lai muna Molhana toh ahung kitoh kha jeh in, S Molhai a amahon jong taona amangin, chuchun athinsung kaga pangin, taona item first session chan hi kahung kimangin, chujouvin chulai kahin jotna ahin, amahon jong program hi akitoh hi pho asa lheh jeng uvin, ajao theilouna phamo asauvin, hijeh a chu, alhah theilouna pau hi neihin phondoh pi uvin ti jeh a kahin phondoh pi ahi e. Chan cheng tin tuin AWC, Area Working Committee kiti ahin, Theithem Apalin hi keiho committee member khat ahin, chanu kingneina dinga lekha ahin pe jeh in, area khel a hin kei kahung ding ahi. Area sunga hin nungah gollhang tampi aumin, ahinla mi tampi ho hi ajinei lam kihelou jong tampi ana um kit jeh in, ikimu kit phat tengle nao kipoh ham, ahiloule mun choma mi khat toh kilhondoh ham tampi um jeh in. Ahinla hiche ho lah a konin tuni in Theithem in Pathen houdan thenga, kingneina neidoh ding jeh in Area Working Committee, Lamlui Area ECA in kipana sangtah kahin neipi uvin ahi. Hia hi AWC in akingnei doh ding ho hi kipa thilpeh ahin, Holy Bible khat hi ana kipe jiu ahin, Holy Bible ana kipehna pa hi, hiche thu a kona hi maicham asem a, insung vaihomna le vaipohna ana jepehna dinga hi, deisahna jeh a Holy Bible hi ana kipe jiu ahi. Tuni hin tohkhompi hon Holy Bible hi kijoh lou ham, ahilouleh la choh man lou ham la kahepoi. Hijeh chun asumin dangka 1000 hi in pohsah uvin, hiche hi Area Working Committee in neihin kou nau le nakingneina dinga kipapi nauva kathilpeh doh u hiding ahi. Hichan chu hintin Pathen jalin thilpeh dohna nei kate. Kipanin, tuni Pathen lungset kichanna jal uvin, Pathen hetpina le ahilouleh insung houbung mipi lhangsung hetpina in nungah Theithem houdan dinga, lhahna kin a, area nute takhel a kei jong hung ding thei a ka um jeh in Pathen jal le nungah Theithem chule adinga ana tao jing, mitlhi longa ana tao jing, anu jal ahi ti kahet jeh in amasapen in Pathen kathangvah ahi. Lamkai pa Upa Jamlun in ahin sei tan, tuni nikho hin area taoni hijongle eihoubung a program chanu lhahna um jeh chun kei le kaloinu Kikim jong kajao thei poi, ading ding kilom lamkai ho ding thei jongle eingansena dungjui uva lamkai ho takhel a kipa thilpeh nute mina pe thei a keima jong Pathen in damna eipeh jeh in Pathen kathangvah ahi. Chule phat mantam tah eihin pe conductor pa chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Keiho in hiche chom ti aumpon area nute hon kouna lekha ahilouleh, ipi ham, kipana hen lang lolhinna hilang ipi lam hijongle lekha kamu ho hi dangka 1000 na dingin kana kihoulhah uvin, hijeh chun tuni nikho hin nungah Thethem akeng neina dinga, area nute hon kakipana jal uvin dangka 1000 hi kahin pe ding ahin, area nute hon eingailu jing uvin, chule, eingailutna ho hi ken jong kasuhmil lou ding ahi ti hi nalhun in na insunga Pathen in phattheina boh jing intin, houbung nute hon jong chanute chapate ho houdan thenga aji neina ding kataopi jiuvin, tuni nikho hin angailu a ataopi ho jouse taona o Pathen in asangin, eiho jouse jong ikipah uvin, ama le alhunna insung, adalhah houbung insung anungai tah Pathen in phatthei eiboh jing uvin tin, ama jong mapui jing tahen ti chu chomcha kahin man hin tin, tuin Thethem le aloinu hung dingin tin hiche dangka 1000 hi ken kahin pedoh ding, keima phat a kichoina hung hitai tai. Mankhel seikhel aum le Pakai minin nangaidamna kahin thum e. Tunia, eiho hi, kahi ve. Tunia chairman in, phaloupi, Pastor le, eiho le, keiho kachan nailou le, va su hung ching. Le, huchun a chairman in, conduct pan, sosipit chu chomcha cha sei ding ahi ti chu, sosipit chu sot tah sei ding tina ahi. Sot tah tah ahi. Kipa min, area, Langailui, Pastorate Area, APF Committee, Nungah Thethem in, kimna ho tah anei toh kilhon in, committee in, committee jel khom in, committee jouse kiche thei jongle, tin committee hon kei in sei uvin, finance pa toh. Tin keini chang hung hung tan, hung hung ti uvin. Kipa min tunia kimna lekha, kouna lekha, kimna toh kilhon in, area EPS in jong, toh thei in kigel e. Nungah Thethem, kipapina, nute thilpeh neocha hijongle, neocha ti pon kate. Kan thilpeh ding u hi, vannoi leiset a alen pen, ahoi pen, apha pen, kan peh ding u ahin, hichun, lampi jong sot sing, sot sing peh jongle chomcha sing katin, achu kan ngah ding tante. Hiche thilpeh hi, kipapina, bol thei dang tamtah um jongle, kigel a hiche alupen, aphapen, ahoipen hita hi, hung kibol ahi jeh in, hiche, finance pa in, athil chu hung sei hen lang, thil chu na loi mun kipa tah in hung sei ti hon le, tante ti chu aphan hung sei na ti ding tai. Ahoipen, aphapen ti chu Holy Bible, Pathen thu ahi. Tuin hetlou a poimo khat akibol a, kakikhet khet ding bol tange. Insung langa kona anu lim le pa lim le kanu lim le phante. Ama hi, Thethem nu lim le pa lim ahi. Tuin ama pi nanu mong mong hung ding le phante le. Ama hi, Thethem nu tun, apen bompi lah a tah pen, Lalboi hung ding le phante. Ama hi a upa tah pen ahin, abanin, abete ni hung ding le phante. Amani hi abete ni, tubul teni la. Hung lou na. Tubul teni hung tadi chi a kai pon khol la ki hung ni. Ngai chi ni te. Tuin abani cha lou hitin. Assam Rifle a pan bompi aloi hon jong. Aphat kaman nom ve ti jin, mo phat ni piu te. Masan, tabang phat phat. video kiti chu khang ba ma dang. Keiho Assam Rifle tia le chun pasal ho jong jauvin, ahivangin tunia keiho kahin pi diu hile, eini numei abang khat khat ka um in. Aloi te ho, ka kihou khom din ahile, chutia hi mi thum ham khat ka um in. Ipi pi ding ham ka tiu le, keiho in bial khat kahin chohpi uvin. Ka loinu in hitabanga kin gon ahin neina chung uva hin keiho jong ka kipah uvin. Chukit le, loi pha, nu seingai, pa seingai, chule Pathen seingai loi ka nei kha jeh un jong ka kipah uvin. Mabana jong achena chana Pathen in panpi hen lang. Malam a hinkho a Pathen in panpi jing hen tin keihon best wish kahin bol uvin. Tun ka loi te ho, ka loi te ni hin bial chu hin choi hen lang. Chu panpi doh le keiho phat kichai tai. Phat lam jong um ta in, phat hung sot lheh in. Ipi jongle, numei pol jong um dan ahi in. Keiho hi Assam Rifle ARA mi lompi pasal ho sese teuvin, numei ho hi tu tha hung kiphut u hin tin, kipa um in Assam Rifle lompi min in ka janau salam kahin pe uve. Kei hi pension kahi tan, lamkai ho hi pension lou, ei pension uvin, Vice President kahi in kei hi. Kanan veng a cheng kahi in, tuni kin hi thei lou tam kati le thu jui chu, kati mo jan in, thinglhang ma ahi chun, gari hi, driver hi keiho plane driver kahi in, thinglhang ka ve le kati ja ji, hia chu kati cha thim in, lampi a nal jeng jong jeng in, kipa um in tuni kin gon te ho Pathen lungset in man te chu Pathen tobang a, kipa thu kahin sei jin. Keiho Assam Rifle hin, hitabanga jinei na nei um a le dangka 10,000 kipe ahi in, hiche toh hin ana hen tin Thethem in. Thethem hi 32 Assam Rifle mi ahi o, nahon. Eiho khat lang panga nana ha pu le ama hi a battalion number hi 32 Assam Rifle Thethem Haokip. Hichu ana hethem uvin ti toh chun kahin temin, Thethem koma kasei nom chu service pension chan geija ilompiu hi nahai pang lou ding ti hi Pakai min in kahin temin. Jinei nanei jongle chun najite anga lompi hi kamil thei lou ding ti hi nahet jing jeng ding. Anina in Pathen nasumil lou ding ahi. Khatvei la in naloite ho khat athi in Mizoram lheng gei in aga thahpi tauvin, chu jouse hi Pathen toh napankhom a, na service sunga nahoitah a natoh ding ti chu chomcha kahung houlim hin tin tuin, Hegin hung in lang, sum hi hin pedoh hon in kating, keiho phat hung kichai le ta e, Pathen in phatthei naboh hen ti the. Adang chuti a um le hung ding teng bou, kiphalam le Assam Rifle ho. Numei ho chu khat hung ding kit bou, na lim khat ve ve kit inge. Numei ho hung bou, la, la. La, la, nang jao kit. Oh. Kipa umin, aloipa hon thilpha kilom tah tah abol chunga, aloipa ho jouse Pathen in phatthei boh hen lang, chule abanin, a school keikhompi hon jong phat kaman ume tin, amaho hin kou katin, amaho kichai ding le, nungai dingin akum khana ahin sei hitan tin, hichu tua hung kichai le nungai dingin kei ven um talou a, aphat ahin lah jom pai dingin kahin tem e. Phat masa in, tabang phat le phat pa hi chu Pathen thangvahna kahin pe masa pen ahi. Keiho chu neo a pat na ini hitan tin, neo cha cha kahi lai, hung kaikhom kahi tauvin. Class 10 chan chu Foundation School a kahin kaikhom u ahin. Kivop sunga hin ama hi high school sim pat chun ama hi mi jachat mi ahin na, ti jing ahi. Koi jousen la hetlou mai thei ti chu, keiho aloi ho niseh a kivop chu ve in, kivoppi ding ti tahtah jong le kivoppi thei lou. Ahivanga chu, class 10 kan chai uvin, itiham khat a pat hin ahung ngeldoh kit in ahile. Thuh jou, thuh jou kit in. Ama hi alungthim in na, mi lungthim hi jin apao hi, abang kah a abon lah lah jin, agum thim jin na. Hijeh chun, neokhat ama kan kibahpi sung uva kahetdoh kan sei hin tin. Ama hi mi lungthim in mipha ahin, ajipa jong, keiho loi mama kasim diu hitan tin, tunung tuma jongle, lamkah tuikah la kimuto jongle, hiche tia, kikhenna umlouva, loi le pai tia, eimin kou ding jong kahin ti nom in. Aban ding le, keihon jong kangailutna nau le, kalung, kahin khohsah nau dia, ponna in, thilpeh dia cha kahin choi uvin, kaloi ho, hung lut uvin lang. Mounu in lungset tah in chi ning sanpeh uvin lang, cheu ding le keiho phat chu, achai lang ngi dite. Igel a, ahinla Pathen lamgot ahi ti hi kasoh kit ahin. Masa in, hin ding ham, tou ding ham ti hi kakingaito in kahi. Tou hen lang la, kisih ding ahi ti chu, kamuna khat um jeh a hung ding kahi in. Ajeh chu ipi jeh a kadin nom lou ham ti khat chu thil khat um jeh in. Amasa hin, hitabang kin gon ho, kin ni ana um masa hin ka u toh hin kana kihou uvin. Ka u chanu khat seh seh in hon, ama hin chi ni ting le. Itin, bo, itin, igut, itin, ka gel hon bang in ti a hung chi. Tu chung chu pu ho ni ti hin kila hung lung ta ne. Bang lai pu ka bang chi man in, nung ka sa de ni. Hijeh chun, anu teni hi, ni seh seh um kahi bang ta in. Adang ho, ka u te hon ei da ka jou ta ve. Keini bou seh hi, ama nu kahi. U le i ta ti am. Se ha. Hijongle, u le ama kin a hin, ka kigot na hon bang in ti hi ahung um thei ta hin na ka lung hi. Akipah mo le hin. A u nu nge le. Ka kike hin na hin, mi tampi ahung ding nai. Ahung pon ho, i sopi te ho jong khat cha na het lou ding hi in. Ama puia na hung jing vang va hi, ama chanchin hin dan te ho hi chang khat jong na het um lou ding hi. Hijeh a chu, hiche ho tah lah, ding ka gom a chu, ahung ding nom ma ka hung ding ahi e. Hiti hi. Ahi kuman alungchang ho hi, nahon na het lou diu hin, anu teni jong hiti ma chu kahi hon, ama jong hiti chu ahi. Aham le a-o hi ngai a ngai lou. Ahivanga asunga chu imacha che thei um lou. Pu kho kho a chu sei mi hi. Tu chunga pu kho a hung ji nei dinga jong hi a u nu, a u nu boi in. Ahi mama hin, hin, ahile boi, hita, pu kho a hita hi, thil na bol ham. Hiche na chu, anu toh ana kihi ham, hi dan ahi. Hitin, kun na hon a pipi diu hai. Hitin, ei lo, hita ba ni. Ahi chu asi pa ka ko ka ra. Ahi dan hita ba na, kam ngai lou ni. Sei di sei lou ni. Asang lai ko la apan di jong chun, anu hin gel pha mai thei, gel pha lou mai thei, kei chun. Ani kha ka ka gel, boi, na china, i na tina. Na loi a pai toh na kitoh hinam. Mi hon na lungset hinam ka ti hin. Henu ka loi hi nuisat kei min tin. Khat vei ka bol le ka sa pa a ho sin min tin cha chu ka nim na na chu a ti. Hichan a hi a lungchang hi koma a lungkhoh ahi. Ahivang a chu a jing ho chu hi kilou ahi. Hijeh a chu tunia hi ama chanchin hin dan thu ahi. Ahung pon la hon themkhat beh nei kipohpi ding uva ka deisah jeh a chu ka hung ding u ahi. Adeh masa hon aphatna thu ngen jong sei na ve. Dih jong um intin, dih lou jong um mai thei. Hijeh a chu na mounu, na unu, na pi, na pu ding u hijongle ama na hung koinu, ka chanu na hung kilah nu hi. Ama hin dan hi, nangho hin dan chu nangho na kidei u hin. Hijeh a chu nangho in hin dan bang banga nei hin sem kit uva. Ama hi chu va ahin dan ho hi, Nei na koipeh ding uva, na ang uva kahung tao. Ajeh chu chanu chomkhat ahin, keini hin jong, hatah in kahi lhon a, hijongle, mihem in atup khat chu ahung um teng le, hite te khat um ahi, kaha hi chu kan pu ahi, jeh a chu, aphatmo na ho jouse jong nahon, nahin puna uva. Apha a nahin kisem uva. Tuni nupa hi thilpeh hi kadei tah a hung pe dinga um kahi lhon in. Ana hithei talou jeh in. Tunin jong hiche lai mun a hin ken kahin choi thei tapon. Pon ham khat chu kahin choipeh na hijongle mipi lah a peh ding kanom tapon. Ama changa umna a kape tan. Jeh a chu hoi ding lou ding kati le, khonung le kakisih ding tah chu kahung ding hamham ahi. Kachanu hin dan hi ahung kol na kon, themkhat beh ahet them thei dinga kati a, kahung dingdoh ahi. Khonung khoma teng jongle, alung kho e, agilou e, akhuti ti ho hi, nana het lou diu ahi. Jeh a chu, alungchang hi, anu teni jong keini jong kho a kho kahi ahi, kachanu hon jong keini kilou ahi. Jeh a chu nangho phatah a nahin kisem ding u, phatah a nahin kipui ding u hi, nakom uva kahung tao ahin. Tua ama natohna hin, ajou khat le thi them in jong, natong kahi, kamnei kahi, ti mi insunga, kiletsahna, chapouna te ho hi, nahin neilou hel dinga na anga katao ahi. Innei te ho in jong, ama nadin alungset mong mong u ham, ahilouleh, amel hoi nasah u ham, ahilou ahileh, achagat genthei jeh a nangailut u ham, ahilouleh, asangdal bol ahi jeh a nadei u ham, chuho jouse chu keihon kahet nom poi hijongle, Pakai minin aphalam tah in neina dilsat uva neina puipeh diu hi na ang uva kahung tao e. Thi them in jong Pakai Pathen sumil lou hel a, lam najot jing angai ahi. Ajeh chu Pathen dan thenga kalson kiti hi anop a nop lou ahi. Ahah, ahah ahi. Ajeh chu hindan a ji toh kitup mon, nanu le napa toh kitup mon, hindan a nge jong le, jinga Pakai anga nakitepna ding pa khu nasumil lou ding. Hiche jeh a khu mihem hi, dan thenga ji nei ho hi, hahsa jongle mi hi, beh hamham ahi. Hiche jeh a chu anop jeh a beh ahi ti chu nagel lou ding. Hijeh a chu nalungchang hi vang nakan ho hi, khulanga nakan lut talou ding. Nalunna te iti um am, ipi kal a la kijem uvam ti pa bou chu nahin boipi a, Pakai mina a insung uva nahin toh ding hi, Pakai le mipite a, anga kadeisah kahin phondoh ahin, kasei kilam jongle, hung kon lang hen lang mi vang hung jouse ho jongle, ngaidam kathum in, Pakai minin nabonchauva chunga ngaidam kavel in kahin thum e. Chan chu tante kati ka. Mi tampin Jefakai, Jefakai tiu, Jefakai nu chu kei, ama chu atahpi in, abana, Nu Nemhat ahin, ama jong aum tapon, Nu Akhulam jong aum tapon, abana chu Thithem nu ahin, Thithem nu noiya chu tua hung ding nu, nungai hin chu ahin, hung kon lang in ho, hello in va, khat beh hon ta chu kahin sei ahin tin, kipa umin, tuin, abana cha nu hitin, houbung a kona vote of thanks sei ding Sunday School oilapu. Sorry, sorry, ngaidam. Ti thin, ti phatpi lou a kichai ding jong chu kati, ipi jong kati gel a. Nei pi a le sukhi bol thei lou le, bol kha um thei lou hi ti chu he ding lang. Kinei ding nu phat, pi te, tu. Masapen in hitabang phat pha piu va. Chule kei jong hiche lai mun a ding thei a, Pathen in Pathen, Pathen ka thangvah in. Tuni nikho hi i gel le, asen ka tui a pat na. Ka nu le ka pa in sina. Ka pa in ka in kum le, ka nu in hitan in sunga, tuni phat ka mu in. Pathen ka thangvah in, adih in ka pa um ka hi lang, ka nu in ka pa in ahi. Ka kapa umlou a, amani jong ahi kalung among among, koima cha koma kaseidoh kha lou vang. Amaho ala tuni, amaho in i support na jal uva, tuni phat ho hi imu thei u hi, amaho in gel u henlang ken kalungthim a kon hijongle, hitabang phat ho hi um thei lou ding hi. Hijeh chun amaho chunga jong avel in kipa thu kasei kit in. Chule, eingailu a hung kalsong, khosung mi u le nao hihen lang sah le thang a, u le nao, nu le pa hilou le mun chom chom a kasopi ho toh ahilou le, loi le pai, jat chom chom hilou le, katoh khompi, kaloi kapai numei ho ahin, chukit le pate ho ahin, amaho jouse jong kei ngailutna jal a, amaho hung kalsong, amaho jouse hung kalsongpi jiuvin, amaho chunga jong kipa thu sei kit in, chukit jongle, hiche program hung kigotna phat, natoh pat a hin, thu chom chom, jat chom chom a toh le tham hihen lang ijakai hijongle, khanglai te ahilou le, in langa kin natong ho hihen lang, decoration ho hijongle kilom tah in ibol peh uvin, amaho chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Chukit jongle, eingailu a nahung kalval u hilou a, kipa thilpeh hoi tah tah tampi nei choipeh jeh uvin jong amaho chunga kipa thu kasei in ahi. Keiman imacha lethuh ding, bolpeh ding kanei lou pon, Pathen in achung cheh uva phatthei naboh u hen lang. Chukit jongle, mihem akihi in lhinlelna jat chom chom akinei in, lhinlelna tampi jong kanei ding ahin. Khanglai kahi sunga, kakimanchahna sunga, kabolkhel, katohkhel jong lungset um ding ahin. Khosung mite, houbung mite ahilou le, kaloi kapai mi chom chom a ho ahin. Kabolkhel ho aum le, Pathen in kingaidam in. Thu jong kasei thei pon, jou a in sei ma bang uva chu. Thu kasei le ka o boh lhen thung, boh lhen thung. Alunghang lou ding khat kakiphin lunghang thung ji. Hitia hin chu kahi in. Hichan kaseidoh na chu kasei khel kasei bol lou ding cheh um ding ahi. Pathen in kingaidam in kei phat in kasei khel tan. Kipa ume. Sotpi hin sei ding pin un chomcha khat in sei chu. Kipa um thotho in, pi jongle asei thei sun, kipa thu aseina chu, ilunghei suhpi suh kei diu hin tin, tuin, achaina lang le le kalung min a kilang hin. Ahivang ka program ka le ilang thum lang min la hin, pi a lung tan tol mai uvin tin, insung langa dinga kin program a kigong ma banga kin nei ding um nalai jin, insung langa dinga amang dia kilom pi khat in, kin hin um nalai le pa hin te. Kipa um kasai. Pathen phatchom. Eiho jouse Pathen. Iloupi masapen in kahin thangvah e. Eiho kahin sei bangin. Kei hahsa kasa in, kei thil ngai ve. Kahinkho hi. Lung le tha nom a. Kaloipa pa. Kasei ve. Gari kini lang, ipi ipi kibol jongle. Kei a lungna phat mong mong poi. Kisei lou, Pathen phat mong mong poi. Leiset chunga ho kati. Kaloipa ni. Leiset a kibol lou jong la, leiset hi, vangam chun he, nagel lou ham. Hichea, hichun tuni nikho hin. Chanu Thithem hi phat a phat hung hung lou. Adei cha hung hung tan, adong hung hung tan, adih thei poi. Ka in a i ka lo hi na poi. Kigenthei lou lou le, ama pen chomkhat pen chenpi uva. Alha khat, alha lou deh jong hi. Apoimo mo na ka kimanchah thei dan ti jong hi ka ngaito diu hi. Ahivangin kichang pha kit ta. Eima khat a um kit talou e. Hijeh chun ka hinkho man sung e. Keima insung a themcha khat in sei le. Pasal thum kahi. Khat pa hin BA chu achai nai. Ahivang science ala. Ahile, aphat lou chang in nei lou in ibeisan. Khat pa kiti le, athiltheng pa hin kit. Ama aphat lou chang ibeisan kit. Tua hi kachang a, pa kai tan. Hijeh chun, insung a hin, thiltheng pa hung bei le, insung mi le kol dan in ka um tai. Kei jong chu genthei tah a, keima insung chang le kol jou lou chu, insung mi le kol tah banga hin khu ka nei. Hiche a chu, ka sunga hin, ka kiledoh na phat hi, um thei tapoi. Min gel le, iti dan a, iti mai thei lou, keima hi, ahomsa kahi. Hitia hi, leiset chunga hi. Kei hin, lupchatna ijat gel ding ting, ahilou le, ipi jat gel jong leng. Leiset chung hi tia dia, mun det jong ahipon, haosatna, ka haosat theina ding mun jong ahipon. Van haosatna ka lhun tah a haosa lou ding kahi tai ti chu. Pakai le, houbung mite, masanga kan phun ahi. Thiltheng jong hi, ajou a sei masa ho, sei hi na mau a chu. Akhangdong kah hi, phat hi asot lou. High school life jong hi sot lou. Ahile, a college kum khat ham kum ni ham asim le, ahi ti hin aum doh tai. Ama hi, insunga, sotpi kompi jong hilou. A school kai kah sunga hi, gam, noi langa, kicheng khom sot be ko hi. Hiche banga chu themcha khat. Tu be a ti jong le. Tu be tho tho. Angai be be. Ti tho tho ding ding man ang ta. Chuchu leiset chunga ilungtup, ilunggel, alhun lou, alhun thei lou dan chu. Hiche chu themcha khat kahin sei ahi lang. Ama hi, hi jong le, chi teitei ding ahitai. Chuchun, thiltheng in nagel kop pen ding chu adang umpon. Pastor in jong, nadam theina ding le, naphat theina dinga, maicham nasem tia, nasol ahitai. Ahile, houbung sunga, jat chom chom a, area sung, upa ho hen lang, kisei sung jong le. Phatah a, tahsa le lhagao a, nakisinsah thei ding, nate nakhang naya bol ding dan thu jouse nahi. Nangma jong, chapang hi la hi thei jong nahi. Nakigel toh chatna lut ding nahi in, hiche a chu, insunga, ajou sei, nanu neo in asei tan, insunga nangma nalungchang jouse hi napohdoh to. Lungthim thah deh a nakivon a, natoh nakhang kom najut deh tai ti hi kahin seidoh nom hen lang. Nache doh na ding ahin, imacha napa in bol thei, imacha kanei tapon. Hiche a chu, Pathen haosa toh kahin chom thang ahitai. Hichu kahin phondoh nom ahi o. Leiset chunga mihem in Pathen nei soh kei uvin. Eiho Pathen hi ahou teng thutah le lhagao a hou ding ti chu, nalunga nasuhmal. Nache chena na Pathen nageldoh jing a le, na Pathen toh naumkhom jing a, kitahna le thutah a pan nalah jing a ahile, nate toh kitoh natin, naji toh kitoh natin, nahoubung mi toh nakitoh ding, nachunga lungdam mong ponte. Pathen natuhchah lou ni ni le vang chu lungdam mong kipan thei ahi. Hiche chu nahet dinga, Ka vaihahna ngai tante. Hichu thil thil ma dia ka vaihahna hen lang. Tuni mota program kihong ho. Jin le bei a um sopi u le nao. Pi le pu ho in, houbung te ho in. Ngaito sanga phajo hoija nei u uva. Hitabang program lolhing thei a, um thei jing uvin. Ken jong avel vel in, insung min in, kipa thu kahin sei kit e. Adeh chan in khanglai te, na genthei mama diu ahi. Ni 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 thum na la jing nau ahi, hol na bol nau, na kimansah nau ahi. Ni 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 thum tin na boipi u ahi. Ahivang insung min, imacha na kipe jou lou ahi. Hichun, nungmo sapo hitin, Pathen in, TZP khanglai. Ajat jat phatthei boh hen lang. Tunia ni ha ni tu. Tabang a khanglai te hon jong. Hiche sanga phajo loi chu a Pathen na gel doh jing uva. Pathen vangboh nam chan to pe diu hi. Pakai mina. Phatthei kaboh nau hihen lang. Chukit le, tuni nikho a houbung te ho in conduct eilahpeh uva, amaho panlah nei jal a, kilom tah a thil thil program chai thei dinga, in jeh uvin houbung te chunga jong kakipana, insung min in, kahin phong kit in, Pathen in phatthei boh hen lang, lamkai te jouse, TZP houbung lamsot nan. Insunga dinga, imacha houbung in, imacha kabol thei uva poi. Hijongle, bol thei kha um mai le. La, insung mite hon adang hon, nei phat in nei tin. Nei nom lou jongle la. Apha hi mai tin. Tua dia chu insung mina dinga thilpeh, hitabang bol le ti, houbung sung, khanglai te hen lang, nuvei te hen lang, houbung hijongle, ima, akisei man tapon, hijongle, phat um nalai in, chuchu, um kha jongle, insung bepa le, Lhaining le Dangmin le na geldoh uva ahile, nan bol thei u hintin, khuti lou a tia kona, hin ahi, houbung sunga kipa thilpeh imacha hi kabol jou ding aumpoi. Hin kan khun doh ahi, ipi jongle chuchu chan chu hintin adeh chan in ajou a, kapu pa, ama jal a, ama guilhah jal a, Pathen in ama jong damna apen, tun chan phan damsel in aum in, ama jal a, hitabang, atute hon, hitabang kabol thei jeh uva chu. Theina kham kham a atuten, achunga, ipi ham kipana kabol thei u chu. Hichu hintin, tuin Pu Ngamsei, Pu te mama hi tuin Pu Ngamsei hi, thithem pupa ti tau tin. Kei pupa jong, thithem pupa jong, insung khat mama kahi ding jeh a chu, ahi ding jeh a chu. Thithem pupa Pu Ngamsei jong kha le, hiche council hi, insung mite in kaseipeh nom uvin, jong kha le, kipah tah in sanpeh u ta min te. An lou vai le, phat mai, thithem pi mo, mai le, upa Khelin in sanpeh u ta min te. Kipa me, kei kham kham a kasei, tin, sei khel sei val ma le, Pakai min ngaidam tauvo. Pa min, kinom le kitah le chaina la hitan, ipi ti ho jouse, na pon thovin, na pon ngaivin, na chung cheh uva, kipa thu kaphongin, kiti jal uvin. Tuin, vote of thanks sei dingin, Houbung Sunday School le Pu phat piu te. Kipa um thei ding. Anei pa chun hin chai ding ta leng pha ding ahi. Jong le. phatchaina chan geiya tol ngai tah a, abon uva, kipan soh kei jeh uvin nabonchauva chunga amasan kipa thu kahin phong in ahi. Phatchaina ahi tah jeh in, tua isei khel u, isei lhing lel u chu, mo sei kha, mo sei lhing jona hi um thei be talou dingin um in. Ipi jongle, insung mite ho, Mongbung lama ho jong chun, kiphatlamna ahilou le, lhaset go thim tabang khat aum thim jin, upa pu Houlim dan kagel ahi. Lailunga songpi KCC ahilou le, KBC ho jong hi lekha khat ban hi kana hop man lou ahi ta. Insung mite mopohna ahin, chule hiche kin gon hi government servant khat ahi jeh chun emergency tabang dan ahi tah jeh hin, ahoubung kipe hi ingansei cheh u ahi mai jengin, hijeh chun mona nasah lou diuvin, insung mi thalhengin taona kahin nei nom in ahi. Kipa umin, chanu Lhaineikim Haokip Houdan thenga akinneina dinga vangphongpehna le thahdohna kin gon, houbung in agonna sanga hoijo le phajo a, lolhing jo a, loupi tah a eichaisah uva, i Pa Pathen loupina le vahchoina, chabolna ama hung chang hen lang, amin theng thangvah in um tahen. Hitabang kin gon loupi tah ihin bol thei nau hi, ahilouleh in, tunia chanu Lhaineikim, aneo a kipat a Pathen phattheibohna hung channa a kona houbung toh hung kalson khomna hin, gavet dingin lhagao lam le houbung kalsonna hin nolna bei ahi ti chu dah umlou ahi. Hiche kilhon chun Pathen phattheibohna lolhinna jat chom chom hi hung chang touvin, khang chomcha khat nunga khang ahivangin, ama a kona lolhinna hi aloi agol ho le houbung dinga jong betjui umtah ahi toh kilhon in, achaina sana khang lhahna hin, houbung dan le Pathen dan thupeh nilin, tuni hin ama kigel lhahna, Pathen loupi dohsahna ding deisahna jal a tohgon ahin nei jeh hin, houbung dingin kithang aumin, insung mite dingin kithang aumin, muntina sopi u le nao insung mite jouse dingin jong kithang aumin. Hijeh chun ama chunga houbung minin kipa thu sangtah kahin phong uvin ahi. Ama gel lhahna keu hilouvin, insung miten jong hitabang Pathen loupina dinga tohgon hi, houbung lhasam tah hijongle, PATECA Church kona nahin peh lhah uva, tunia kin loupi tah ho, houbung maipahna le minphatna ahung soh jeh in, insung mite ho jouse le insunga tu le cha bete ho, chule insung mi ho jouse nabonchauva chunga houbung minin kipana sangtah kahin phongdoh kit in ahi. Pathen in hitabang houbung jemhoi ding le Pathen loupina phongdoh jing ding insungin phattheina boh jou hen lang. Tuni hin hiche kin gon ana kigon til a kipatna ana kigel, ana kideisah chu Reverend Letpholin, ECA, Lamgalui Pastorate Area, ama hi kin thempu dinga hi ana kideisah ahi toh kilhon in ama in phat manlu tah ho ahin dalhah in, tuni in kin loupi tah ho eihin chailhah peh uva, ijakai Pathen le mipi kikah le Pathen le chanu thithem kikah a kin thempuna eitohpeh jal uvin, houbung mipi sangtah in Reverend Letpholin, kin thempu ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Kipa umin, chukal in jong, khoheng tuiheng kho khat hijongleu hen, denomination hi ni le thum, thum le li ana umin, hiche jouse in jong, khosung mi hina jal a, observe ibol soh kei uva tunia, vaikon doh louva, toh le tham ho khongai a, houbung mina thilpeh mantam tahtah choi a, houin sunga peloi reception a sep loi, houbung mi ho, heng le kom, khosung mi, jet le vei a um ho, houbung ho jouse chunga, PAT ECA Church in kipana sangtah kahin phong uvin ahi. Pathen in hitabang thilpha bol jing thei dingin, chenkhompi jet le vei a um houbung ho jouse phatthei boh jing tahen. Kipa um lheh jengin, tuni hin Lamgalui Pastorate Area sunga tohkhompi LLPA sunga AWC Area Working Committee ho, chule nute ho, ahilouleh Youth Department ho, jat chom chom hon, chanu Thilthem ngailutna jal le Pathen loupi dopsangna dinga, imacha hi hijongleng, kipa thilpeh loupi tahtah nahin chai uva, tunia hi loupi tah a Pathen loupina idopsang khom jal uvin, LLPA sunga tohkhompi department, ahilouleh society na tina committee ho jouse chunga Pathen minin kipana sangtah houbung miten kahin phong uvin ahi. Hiche bou chu hilouvin, khosunga ahin, hing le koma, sah le lhanga ahin, mun gamla tahtah ahin, houbung mite ho, eima eima personal private na kipa thilpeh ahilouleh phat manlu tahtah hin dalha in tuni gonoi meinoi a nahung vaikon uvin, tuni hi loupi tah nangho jal a chanu Thilthem kin hi suhlhah ahi jeh in ahung kalsong khom nu le pate nungah gollhang nabonchau chunga houbung minin kipana sangtah kahin phongdoh kit in ahi. Chukah in achaina in tuni program hi lhasam tah a ana kigong hijongle, akigong sanga hoijo le phajo a phat mang ding hon neisuhbulhit peh uva program ho jouse fill up neibolpeh soh kei jal uvin nabonchau chunga houbung minin kipana sangtah kahin phong kit in ahi. Chanu Lhaineithem hi tuni hin ikikhenna diu chu hung hi ahitai. Tahsa gam a ding hi. Phat lel chom e. Hijongle chanu Lhaineithem, Thethem, phat hichanpi Pakai angsunga houbung mite toh ilhatkhom nauva, lungna bei a hinkho nana man hi houbung mite dinga vetjui umtah khat jong ahi toh kilhonin, tuni hin chanu Thethem, nang hi Christian insung khat semdoh minu khat hidingin Pathen in phattheina boh hen lang, nalhonpi hen lang, chule hichelai houbung sung le insunga kona navaikonna a phunggui khat kaiso theite dingin Pathen in cha le nao in phattheina boh hen lang, chuteng jongle damtheina in naphung boh hen, chihna in, thepna in naphung boh hen lang, Pathen in nalhonpi jing tahen. Zion a konin Pakai in phattheina boh hen ti hi ilekha achaina umin, hiche jouse hi Pa Pathen in chanu Thethem chunga bukim keiyin eisuhbulhit peh tauhen. Ilhah chan chu tante. Tuhin program a dungjui le program a umlou beh, gin lang tu lang houlimna ngaichai tauvin, kipah lheh jingin. Hitabanga conduct thei a kum jin jong, tuni program ingu ho le ahin neite ho jouse chunga Pakai min kipa thu kaphongin, program toh kahina sunga hin, kasei khel jong, kasei val jong, kabol khel jong, kabol val jong, tampi um ding katahsan. Kei hinkho mong mong a kinoh chi kahi. Toh ding la toh, toh la, toh chai loi ding, neh loi, neh chai loi ding, toh hi kei hinna hi. Cha gari katoh la le, hat thei ding ding na le, mi sa hat ding tete. Hiti chu mi sim chu kahi jin. Bol khel bol val um intin, Pakai min ngaidam in lang. Tuhin phat chaina dingin. Phat chaina le chadon taona. Chadon taona chai don khom ding le kilomin, mipi hon ihe in lang, eiho khat le in lang mo jui louvin. Chai don khom soh kei ding hin tin. Houbung chairman in phat le la ding tin, Pathen jal a boncha le ding tin chairman pa phat ding te. Hingjing ka Pau Pathen, tuni chanu Lhaineithem, nangma houlam theng a jin ding. Ka tohgon te ho, achomcha kimanna sung uva, mihem hina dol a, bol khel sei khel um le, ka Pathen eingaidam diuvin nahin thum tauvin ahi. Lung kilha lou kating, Pakai Pathen nangman kilha lou teng le, kan mun cheh ka hin ka siuvin, nangman hatuna ngailutna jal a kalson ho jouse nei khanpi a nei umpi diuvin ka tao kit ahi. Tuni insung mite hon ngailutna hung khom ho dinga sapi a nom te ho hi, ka Pathen nangman phatthei nei bohpi un lang, hiche kan don ding ka neh ding ho jouse ho hi, tahsa dam theina le lhagao hatna ka sopi theina diuvin, nangman nakhut theng a nahin voppi diuvin ka hung taovin ahi. Aphat te ho hi manchahna sung uva mihem hi jeh a, thiljouna le bolkhen ho nei ngaidam in lang, kabol kha ho vang chanu a dinga jong nanga kona vangbohna lentah hi a, kalson ho dinga ngailutna dinga kapanlah nau nangma min jal a kasoh nau ga soh na sui thei theina dingin nangman phatthei nahin boh diuvin kahung taovin ahi. Aphat te ho kachai thei kipa thusei pumin thangvah tah thon ka Pakai u Nazareth Jesu na min theng pen a kathum ahi. Amen. Ka ti chu lang he roi di, lu hin hin ki vet tu di. Ha, sei sei mo. Jal a nahung kalson nau chu. Jal a nahung kalson nau chu. Pute nang kipa tah in thilpoh ho. Laisui ahin, lukum ahin chule. Nan pu si chu kipa tah in kisangin. Chubana, tuna naho kavailhah nung thempi kisei lang le phat chu hung sot ding na, aum kha chu seng kati le ko teng vailhah nung lang le nasei chepi tauvin na. Tin tuna naho koma kasei lou nung te chu hile. Jan hi in, jan lha in, akeng ning ning silpui nung cha nang kai jong, Pathen jal in kisanpi uvin, kipa um tah in, chukit le. Dangka lakh khat nam pu pau chu keiho hi, ngaina yit, yit kahiuvin, jo yit te kahiuvin, chula chun. Api lamkai chule, sagi nam pu pau chu lamkai kisim tan, chule, amei khe nam bol silu khat ni kisanpi tauvin na. Chubana, dangka lakh khat pen chu le. Iam khat ti sei louvin, khat sei kin na be thei jong le. Ama hi chanu chang khat in chubana, a u in jong a lungset na. Nu lam chom ho an bol ding ding hi ji chom na. Hi ka khanpi uvin. Adang si chu kichai tan tuna hi jong ni na pa ve ti chu ka pu nom ti kichim mo chu la khat in. Hi chu khat a kikhen lou le chu le. Le le anao nu chu, pi ham, a si dinga chu. Nu lam chom le ho an ni thei na dinga chu na. A lo ni ni thei chu. Tuna ka ga pu nom tin. Achi chu pute nang kum so nau chu kipa tah in pute nang kisanpi ti. Kei jong hitabang a sei them lou kahi in, abung ra ka chu kasei thu abana, sei thu sei. Madam ti a thum da la ma le, jong neo khat i hil chi nom i hil chi. Na, ti chu hi ding, ti sei chi ka. He u, nangin, un, in la chu, lutui lai sum jong phatah in, Pathen jal in, ahoi sel in phatah in kasang uvin, chubana, sagi, Nampuh pau chu, api lamkai na kisim tan na. Chukit le, Meikhei chu hile schedule khat in kasimpi tauvin na. Chubana, langkhat pen chu hile, langkhat pen chu schedule ni na kisim in tahi ni bou na vet u hitan na. Ni na vet nau chu khat chu le chinmu ahitan. Chuchu le, adam a le khonunga ding hin khat pa chu la uvin. Le len anaonu hi, ipi ham simnung ne ipi ham khat nei thei ni dinga khat chu. Ni khi pi chu. Na su lou na het thei na chu na kasei chu. Kasei chu, kasei thei. Chu damlou, sei thei na. Chu chu ahi, chu chu. Ahi, dong lheiselin, nangho jong dong kipah tah in kasanpi ti chu hin tin. Hichan chu kaseidoh thei hin tin, mi ni ja sei khel sei va le le, sei lunglal tampi um in ti chu chu. Hichan chu kingaidam u tin tun, Henkong town in mon ding le, abana ipi ham tin kasei khel isei, ihet chin thei ni diuvin kou un, Henkong town a toh chu chu ihil uvin tin tuna kipah tah in Henkong hi iu du tan ti chu ka lou te. Ama hin ahet ngai kasah jeh a chun a, kan hon. Lamsei jong ama chu jong le. Ama deh deh aman het ding jeh a kan kipah me. Bepan ahin sei khel a chu ken ipi kasei be ding ham. Chua Henkong kisem lou ne, ipute ipate in Pathen in dan la custom ana pe u. Mimol la hijongle, Pathen in akivaihomna, akivaipohna diuva Pathen in ana gonpeh u. I rule u chu na, custom u chu. I chepi u ahi bouve. Chi ning ka kisei hiu le, hesoh kei ve na. Gamle gamla go a hihen lang, kitol than hihen lang ahilou le, itobang ham khat na, kithisan sona hin ipi lang hijongle, te son, salam ana sah sah a, sava ana neh sah u chu na. Hiche lom lom chu ahipoi, ta sava kiti hi. Hiche Meilhei hon akhang masa hi, damsel lhon tave te, chate neo hi. Jama ti a, chung thu seina mu kha ta jongle, langa tu ho, langa tu ho hi, sava neh ho hi. Asa khin ahi ve tina ahi bou chu na. Chu chu ahi bou ve. Keiman Pathen dinga taona tua nao asei chu akhel ding um la kasoh kei na. Jou ni an vetsah jou khat chu le sim thei lou jou khat chu na. Khat chu ahile, nao in nulam an chom ni le, sum hita, ta sem hita, ipi hita, an kithopi na thei khat um kha le ta chu. Jou khat chu. Kivetsah ding khat chu ahile, phat dungjuia thu kisei ding ahi. Chu chu hi keima hat lou pen a tamna ni na ding. Pakai Pathen, se, se, ka, chi sunga, ka chanu, Pathen, sunga kona ka pha, ka program, bula kona, chai, ni to ka. Insung te ni te na um hi na, ni hi te na ka ni na, kan se ta ni. An kong um khom thei banga phat pha le damna neipeh tah jeh in ka kipah behseh in, min loupi ka thangvah nahi. A Pathen, hiche ka ankong ho hi ka kingailutnau ankong ahi bouve. Khonung jongle ase abal umlouna ding ankong ahi bouve. Hichun nangin phatthei neiboh peh uvin lang, aneh adon hi damsel a ache uva, kholanga amaho kin jong damsel a achai uva, phat ho hi, hin suboi, hin sunoh pha um hi la, phat ho, neichaisah u, nachung uva, abana ka phat ho, neichaisah kit na vai ding u, na phatthei boh, na panpi na ka ngaicha u ahi. Damsel a napui uva, damsel a navailhunsah uva, boina um hi la, Pakai nangin. Tuni a, hiche an nehna dinga, neh khel don khel umlou hi la. Neh tona phattheina boh a, damtheina hattheina hi dingin. Pakai Jesu min in nangma koma ka taovin ahi. Ana ya dan, ana ya dan. Mister nang nei su tu pi la na. Ya chu, Pathen in lungset uvin, tua kilhadoh thei dinga phat pha le pha mu jeh uvin. Masapen in i Pau Pathen min thangvah in hen lang. Tuni nikho in Thithem phatna chungchanga Hung kun loi hin, um loi hin. Nomtah in program te ho kichai thei in. Chu jouse jong Pathen panpina jal ahi ti masan i phongdoh nom uvin, hichun hitabang chan ngai Chingpao i Pao Pathen min avel vel in thangvah um hen lang. Tua hi hung kun te hi kilhadoh ding ahi tah jeh uvin. Iti jongle lhadohna ding ahi tah jeh in insunga a u te, thuthem dinga a u te, kati mai tin, a u Jangsat, a u te la ta pen ahi tai ama hi. Ama hin Pathen koma taona, i program sung uva dingin taona in nei tiu hen lang, phat pan ana bol lon phante. Program te ho damsel a chai thei dinga, phat pha le phat noi damna neipeh jal uvin. Kipa thusei na min loupi ka thangvah in ahi. A Pathen, tua hi vaikon a, in lam jon a vaikon ding ahi tah jeh uvin. Insunga pat na kan lhadoh diu ahi tah jeh in. Hiche ka program sung sem in jong, u le mei hihen lang, ijakai jong le Pakai nangin nei ladoh peh uva, kasei kasa ho, seikhel bolkhel um lou lang, chai thei ding le jou thei ding nangin na phattheibohna ngaicha in na koma ka taovin ahi. Ijakai kabol katoh ho jouse na loupina dingin phattheiboh uvin tin Pakai Jesu min in na koma ka taovin ahi. Amen. Thil teu ho, ima ho, thu isei masang uvin, insunga, ka u pau, ahin pen in. Ama hin thilthem insunga pat a lhadohna kin houlim abol nom in na. Hichun ama isei am, ama phatna pe leng phante. A u ke, thilthem in ka u. Ka thusei masang in, ka u pan ka lampi in hon in ken aban ka sei mo, i chai diu. Kipa min Pathen lungsetna chang uvin, midang te dinga vang chu boina hahsatna ijakai tamtah um ahi. Ahin Pathen in eilungset uvin, thilthem Amazon te hin, eiho insung ahin, khosung ahin, achule u le nao lah lah ahin. Pathen phattheibohna lai uvin tuni ahi. Thilthem lhahna kin mang theina lai dinga, i men thei uva, aphat chen lang, chan in sang in ka kipan Pathen ka thangvah in ahi. Ka seinom chu ale kei chun ale, ka nao hina dol a, aneo khat sei ing ka ting, ajou le, akin lang chu ale, ka hun sei tante. Kipa me, hitabang hi, mi houte, mi lal ten achang jou. Ajeh chu, Pathen mi khutona chu mi jouse chang jou. Hiche a sei ing ting leng, na kiphat sei ve ta vang min ala, mei thei hi. Ken jong hoi tang ke he pon, ka naopa Jangngam hi, ana thi nikho chun hilai mun a hin. Akivuina chun, ana toh phat dan le, chule houbung langa kimopohna lang kiti ho hi, hiche tamtah houlimna ana um in. Nahon nahet lou ding, keiho nang loi lam kotna khun. Ti dinga chu, phumin sisu louva ka pute, tel singin ka pute khat chun, pengthah lona nanei. Katina chu, sottah pengthah lou vang chun, lhani lang vel chu ana peng, lhani lang chu peng khat. Ahijongle, kipapi umna khat. Hiti khat chu ahin, kagel a le, tu chunga thilthem, hitabang chanvo pha amu hi, a unaote dinga, kakipanau khat ahi. Neokhat seibe kit ding teng le, nahet them diu chu, tu chunga hi ale, iti sei dam, tu Churachandpur bus kikham tabang khat ahi. Kei jong hin kapotdoh nitah khat in, ahung di, ahung ve tile, ahung thei kit in, khu gamla kium in. Akit ding kanga, kanga la, kapotdoh ni kit tah hin, gari a mi tamtah katoh kache kit ding hin. Jing mama ti kit le, keima chang la hung thei thei lou. Hiche jeh chun, phat, kajao kit ding. Ale, akit beh chu kajao tete ding ta kakigot kit na le. Ana mi deh kit ta. Kipana khat um in. Hiche hi lamkhat na kiti a nang le, nahet them diu khat chu, ijeh inem kati le, hiche kei vang chu, hi henlang le, chuti hung kit lang chu kati. Tun tekhin khat ham khat in, a government lang hi henlang, a hui lang kai hi henlang jong le, ti thim chun mihing chu, Sikkim a kha ana vetna jong um khan. Hiche ajo kha, ajo le, nangho in, itiham khat na, det nei na hung, ti vang ni oimo ding chu kana kicha ne, ahin la tute in, hiche ho chu, kabol kit nau vang chu nei ngaidam nauvin ti kati ne. Chukit ban le, tamcha khat in sei sao jong le. Kasei nom khat chu kanaonu koma kasei nom chu. Ken adang a hung kasei hi. Keima insung a hung kasei hi. Ji chu nei phat le. Nathi tah a dinga chu, hoitah a nabel ding ahi tai. Nathi phat phat chu naji chu nakikhen ding ahi ti hi. Hiche lah a hi, kikhen le talou ding hi. Mi hin vetsehna tulai kah lah a, mi hin dinlou ho banga, iji toh kineh cheh cheh na ikhat na, min ot cha kei le tia hin bol kiti pa vang chu. Ahithei chan a, kanaonu hina chu katepna hi. Nungsang langa thu kikhen talou ding a. Kadeisah a kasei e. Hiche kit ban le, kasei nom khat chu, hiche kit na jong le, kalung among lheh e. Atepi jong miching ahi. Atepu jong miching hin, ama jong miching ahi. Hiche ho lah a hi, insung nasem diu dan hi kagel a le. Themcha khat vang chu, kigao tham lou hel, kigao tham lou hel, hin lou. Kanu le kapa mong mong hi ti chu nakigel doh ding. Katen jong, kachapa chu, kachapa hi tia nakigel doh ding. Hiche kikah vang hi midang te umchan vang, umchan tin bol po po te ti chu. Kadeisah e. Hiche chu, amna lou ding chu tam ten le. Koima chu, eima insung chen ding, chen phat ding chu koima nadei ta. Mi insung a, insung thu houlim kiti ho. Kei khat loi, miching tah a gel vang na, ngolna le, mi lungthim se a ngahna hin. Movie jong bol da hen, nang chen jong bol da hen. Ahimo le kinah ding. Itam khat a, aboi tan tan a, itam khat a, nakitohmo thei, chatna tabang khat a ama jong le, Pathen beh kaching beh kati nai poi, nanu pateu, min hetsah u nang, keiho kithopi, insung chu sem ding a kadeisah e. Hiche a chu, kati banga chu, tulai khat na, phone hi nang, hi nang jong le, inu te ham, ipa te ham, inu te ham kati kiu ding a le, akum le alhai kiti pa ho, thudih tah kisei jong le, mi le mi lungkoi, hiche themcha khat, phone khat na ahi ta ya jong le, kai. Sa chu le, keiho insung lang, ijakai ho chu, na phatthei na diu kasei uva le, hiche chu ka advice uva le, mangin akhuti lou le, nang chu, keiho Haokip chunga la, dinga chu, Lunkhel te chanu kahi tai, vang nati talou ding. Keiu chu le, Khelngoh te kahi tauvin nati chu. Keiu thu vang e, nal khat cha nen sunga, chang najah lou diu va kati u ve. Nahon jong, ka insung uva, thu phalou, gel u ding, gel hih un, kati na hin tin, mi hin adol a, kanaonu chun ajo le, nagel khel ding, kati na khat chu, keiho in, itiham khat na, te khat loi asei na in, kanaonu anga langon, nakisem phat diu ve ti chu, ahi pouve. Tin ichan nei thei chu koima ngol um pouve. Hiche hi, themcha khat. Atepi in bol mong mong e ta bol a le, athi nasa bol. Amounu in bol mong mong e ta bol a le, athi nasa. Inchen man na ding chu, sem un natiu le, nangma nakithutoh tah a nasem diu. Phatna ding natiu le, nangma nakithutoh tah a naphat diu chu. Hoi jo nadei bang nangho le, chu dan ta. Tuni phat na kou jun nai chan chu dan te kakipah e. Kei hi thuphel, thuphelep kaja lou ahi. Keima ja kham le min sei le nahung ja pouvin atin. Tunia kasei nom khat aumin. Insung mi ho. Chanpha chang kiti chu eiho hi ti kasei nom e. 100 lah a khu 90 tobang chang lou ahi. Ni le thum bou kichang ahi. Tobang Pathen phattheibohna ahi. Kei vang Pathen thu kasei lou. Nangho CP Jangam langa khun nasei u chun kei hi Mangkhong in houpi keu ding ahelou um lou ve. CP Jang te chu kalen nasa e. Nahet diu ahi a. Ama bou mi lui ho chun hung lou uva chu ahi ti nahet diu ahi. Tuna hi Pathen lhunna ding te hi mong le ni, thum le li neisa jong nahi mai thei lou e. Neilou lai jong nahi mai thei lou e. Kahilna nahi pouvin ahi. Mong nei kiti hi experience ken kan sei su ta. Mong nei ra. Kei sunga. Katute hi biang an la. Pasal li chate. Ahin achom acheng un katil khat cha nom lou. Kanei lel lel toh. Thakhat a chen khom le. Aham doh le kanu, kanu ti. Nangho nu ahipoi. Kei ji hi kati ji. Kamou te le kanu chu akitoh le ji. Nahethem. Khen ahung in, asei kit nave. He pu, namou te pha nam ati ve. In ja le, ija nam khat kahi vang a chu kei chu ahin pen dan in ka mai leng leng. Ka ko vai. Kidoh uva pat a hi ken ka kamchang kate a la. Pang khat ja ka chen. Ka naote ho chu na ki. Abol khel lou, aum jong le. Thithem te pi le te pu nopmo nasa lou. Abol kha u um jong le, nopmo nasa lou. Apo ding dol, apo lou um jong le, nopmo nasa lou. Apo a, avalan po jong le. Kei vang chu custom mi kahi, nangho almeri u pu kang pu chu. Yo, Kuki te la jong, Kuki te la ki hi, ka ta. Tua ka na ngon vang. Hijeh chun, tuni hin, ka naonu hi. Teso ham hi. Tuna hi, Pathen thu dan a ji nei. Ipu ipa chu, Chongloi ha, Chongloi hai lama che, nipi noiya, che ne ti a. Keima, ka nu ni, ka nao ka vailhah nu jeh a chu, ka hung ding to. Nahethem ding, ka ding. Custom khat, neo khat, kei sanga, tel lang te ho, ka pu te nei, kisei sei ding het soh kei ding si pi lang te. Avang, kho ke kichon tha na hi, mi het lou mai te. Hiche, nahet diuva ka dei khen a. Kin lut kiti khen a, ami ti hi nahet diuva. Nahung kin lut diuva. Sum hin kum uvin kati poi. Pai hin kum uvin kati poi. Na be pau le, ka be pau hung ti. Nahung kin lut diu ti kasei. Nahung kin lut diu. Pathen in phat pha diuva, in kidom na lai, ke. Nahung kin lut diu. Ti hi, kasei lou nom in. Tuni hin, ka naopa hi damna lai le, jan lai in ka mit ka si, damna lai le, ka ti. Ka naopa hung ta lou. Na lou beh a thi, ti ti ko. Na ka sa. Na lou a thi. Hijeh chun tuni hin thi thi hi. Nipi noi le, lhapi noi a. Kalsong ding nahi ta ji. Vui phalou le, bu phalou ding. Natoh kha lou ding nahi. Houin tuna hi ken Pathen thu a ka vailhah ding nahi pon. Tahsa thu a ka vailhah ding nahi. Vui phalou le bu phalou ding natoh kha lou na ding nahi. Keiman pon ka hu ding nahi. Damthei nasa hen. Ti thei. Phatthei nasa hen. Chapa nasa hen. Chanu nasa hen. Sum in nasa hen. Sel in nasa hen. Chuhsoh in nasa hen. Kalsoh in nasa hen. Na u te lah a tah pen. Ka pa te lah a ti tin pa hi a neo pen. Ka bong pen. Ka pa te. Ka vailhah ding. Jesu, la ka na. Ka sopi ahi a ka sei. Ken nei kho mang lho thei lou. Nu hiu hiu in thei tung sung in ken ti lai o, ati. Ji nei chu kho mang kilho thei lou. Ken nei kho mang lho thei lou. Nu hiu hiu in thei tung sung o, ken ti lai o, ati. Damsel in lang, chanu chapa nasa in tin, sum le sel in nasa in tin, nachena gam a lungmong tah in chen. Kakipah e, o. Kei phat chu chan chu dan tin. Chu chu, Insung miten vailhahna thuchang ngen ahitan na. Thilpeh langa hin chun kapeh ding hi bol ding katin. Ajeh chu kei a hi custom thil ahi jeh chun. Adang vang chu bepa in list dungjui a an kibol ding tan tin na. Tu chunga thithem hi kei mopohna insunga dinga upa le apalen kahina dola chu kabol chu ipi ham tia le. Hiche hi, hiche khu kakanpeh ahin. Chule hiche hi sumkan. Chutobang jong hi o, custom dola chi chi na um to, hung kilou jui a na. Hiche a chu sumkan, sumkan a hiche kanbol ahi. Chukit le, longkai le, kongvo le, tucha, sunga hin um tai. Na. Sahap phuna toh. Sahap phuna toh chu hin um tan. Changse hi ken kanbol ahin. Chukit le, chua khu dressing table khat aum in chu khu ani te hon kitho uva ahin bolpeh u ahi. Chuti chun kaphondoh u ahin tin. Hiche chabi hi ajou le, bepa mama kiphal ana kilah diu tan ti. Dressing table le almirah na chu. Chu hin tin ken mi upa hina dola kabol thei chu hiche. Ka kan seidoh sei chu hijeng hen lang. Adang chu bepan phat la in tin ka chan di hoi kipe hoi a list phun ani a jong le bol in tin chu jong le. Thilpha thancha insunga jong bol nom kanei jeh u chun. Chujong chu a bepa in. Bepa in ki conduct pha tan te. Boina ma um louvin, chom chom a hin boina um jongle, lhangsung, i houbung sung, gamsung boi louva, nahong boi louva, damsel a tun lha a, tusun phat a kivailhah thei ding um jeh in Pathen thangvah in um hen lang. Chun kan bol diu chai le. Thil ho hi a list hin simdoh in katin, chuchu bepa khon a kan pedoh le chu kipedoh tabang hi jing de he o. Belpa thum um in, belkang alen khat, alen ni toh aneo ni hin, belpum khat ahin, kongtong alem khat toh aneo khat ahin, kong le lheng box khat ahin, chamkong khat ahin, bucket thum ahin, Holy Bible khat, cup ahilou le mug itin six piece ahi, piece ahin, gift mong mong a chu thil khat ahin, chule cup set khat toh hi. Sese bepa hung lah pin tin le. Chulai a kigol sese chu kim jing ding dan kagel bepa. Nola bepa ding lah pin pa min te. Chuchu thil neo thim thim ho hung hin tin. Tuhin, abenu le amani becha hung dingdoh hon tin, thilpehna kan nei pon, thil kan bol nom chu. Amasapen in, Pa Jamthang a palen. Aban le Pa Jamkhohem, apa Jangam, apa neo. Bana Pa Jangam, apa neo. Abana dingin Pa Jamkhai, apa neo mama. Pa Jamkhai. Pa Jamkhai chu kichai ta. Abana dingin Sumbepa, Nolanga bepa. Sumbepa, ban le. Nangai nan bial le dan ve te. Aban le, insunga tubulpa, abana nu Hatneng, anu Len. Nu Hatneng. Neikholing, nu. Kija ro lo ham. Abana, nu Lamting, nu Neo. Nu Neo na. Abana Lhingneikim, anu Neo. Anu min ko ye ne. Abana dingin, nu Lamsi, anu Neo. Lamsi, anu Neo. Lamsi, Lamsi. Abanin Pa Paojathang, insung upa. Insung kinte va upa he mani. Abana dinga. Ama pumai di. Kai mama nga sopi ho, kunti pasal li na. Amaho si chu, amin um di pun na, ka khat hung le phai um te. Asopi anaote ho na. Abana, mamang dinga, akinpi numei thum. O, sisi jong. Abana, Ningtin, api. Tua hi, amin u kahet lou khat um in kan sei ding te. Anaopa loinu kan ti jing uvin na. In neipi, anaopa in neipi chu. Hichena chu kan bol u hin chua chu ahung a na pi dinga long ka pi lou kha ama le. Akhoh hi apeh peh jong le khe sak te, pan na. Ta le. Tua hi phat chen ahung dei tan, chen chu kihon kan bol thei sun hung hin tin. Chi bepang la pe mo kham pon na. Nom in na, haosa hina in ama chu thil khat kapeh kit u, ama hung dingdoh peh kit u, kipah in tin. Na, kan bol u hi. Ilang kong atong. Tun che thim a palin, kon a phat kan pe ro kit ne. Insunga pat a, thilthem chungchanga kabol thei chan u hichan chu hitan tin, bolkhel, um kha le, Pakai minin ngaidam sih pai tau te. Bu khampun chu, bepan pi jong le, sun phat le, monu in, bepan na lamkai a, monu in, asilpi dinga kilom, lom chu aman kihet ngai lou dia, hia chu na lamkai a, aman kisil di, asilpi di tan ti. Chu hin tin. U Vaneo in chi, Moreh a pat a an chohpi ahi. Yung kila kin ho le. Ki choh to kilo ve. Pa min, pha jong a vai gei tan na. Pha chaina la ngaito tau tin na jo le, nom tan kibong min lang kibol phal phul le hei. Kibol khel um nom in chi chun. I phat chaina diuvin, ya. Kanthon chu Gammilal in a upa na bolpi ahin na. Jong chu ajo le, na kihap pa diu tan ti. Chu chu, dang man. Talou na. Dang lop to. Chu chu, nungjui a jingin chu chu, na kihap pa diu jingin tin. Seikhel jouse, Pakai minin kingaidam u tin, phat jong, avai gei tan. Insung upa pen in, Pathen koma, ajo a jong, U Jangsat insunga upa mama in, abol ahin insunga upa mama in, Pathen koma taona le vailhahna ineipi u hen lang, chuchu ikichaina u tante na. A u kei in Pathen thu lhah ni jongleng, a u keiman taona na vailhah u ving kating, hichu chu ikikhenna diu hitan tin, ajo phat jongle numei ho, chapang ho, nati uving kate. Ajo phat jongle mi hi mo suh o ahiuvin, ikisuh o ahile, achol kai nom e, ti. An neite tu le ve langa kaseina ahi. An seina bang um jongle langkhat a hon themkhat gangjat jat na nabol diu ahi ti hi kasei lou nom e. Keiman taona nei nge. Pakai, kakipah in namin loupi kathangvah in ahi. Pakai hatchungnung thilbol thei Pathen, nangma in tuni a apa umte hijongle Pathen, apa len in hitobang a thilbol ho hi Pakai kabol khel um le lungset nei ngaidam un tin nakoma kahung tao e. Pakai tu phat tah jinga kalsonna diu ahin, nangma in nami Israel te napui lai ni bangin, mupui a hungte ho jong hi Lhagao Theng pen nangman napui a, nangman nalamkai ding nakoma kahung tao e. Gari tham ding te ho jong, engine chunga nangman natouva, driver tua nangman natouva, nangman ama napui dingin, alhun kahsea, Pakai Pathen, nangma in napui ding nakoma kahung tao e. Pakai hatchungnung thilbol thei Pathen, nangman jing nikho geiya program te ho hi nangman hin suhbulhit pin tin nakoma kahung tao e. Anu apa in api apu in imacha bol thei ding kanei poi. Ikim thilbol thei pa Pathen nangma in, O Pathen, nangma in achung uva hin nangman napui peh a, nangman ama napui ding nakoma kahung tao e. Aumchan jong nangman damsel a neikoi un tin nakoma kahung tao e. Tu kavailhah kon uva Pathen keiman kanaote ho hin, hiteng le atu acha hin, hiteng le hilai a umchang a dinga kataona te ho hi Pakai nangman athon in neikoipeh in tin nakoma kahung tao e. Mihem kahiuvin hiche lai sunga neh le chah hihen lang, sil le chen hihen lang, ken le ijakai jouse hijongle, pu le pa custom dan a kabol ho hijongle, ijakai jouse hi kabol khel teu Pakai, nangma min in nangman neingaidam uvin tin nakoma kahung tao e. Kabol kha teu chunga Pathen nangman loupina chang in tin nakoma kahung tao e. Tua kaphat u hi, kanaote ho kalsonna ding kona, kamaicham semna te ho Pathen nangman athon in neikoipeh uvin tia, Pa le Chapa le Lhagao Theng min a nakhut loupi a kahin lhan e. Amen le.